les regalamos esta bella postal desde el puerto de Michoacán. Tocó venir a dar una certificación de operador de vehículos de emergencia. Les regalamos esta bonita postal a nuestros amigos de Instagram, nuestros seguidores. Les enviamos saludos cordiales y gracias por seguirnos en nuestras redes sociales. Precis Consultoría de la Universidad Tecnológica de la Región Norte de Guerrero. Grandes panoramas que nos regala esta hermosa tierra.